Yer nou finn get ansam le psaume 124, le verset 7. Depi kelke zour nou pe etidie sa. Azordi nou pe terminn se psaume. Mo invit twa, mo ankouraz twa, si to pa'nn la avek nou, to finn rat kelke video, to kapav revwar bann video la lor nou paz Facebook, to kapav revwar depi nou koumans etidie le psaume 124. Yer nou trouve ansam ki David dir set fwa si, nou kouma sa ti zwazo la, inosan, ki finn esap dan sa piez la. E piez la, nou pa finn zis esap ladan, piez la mem finn kase, finn ronpi. Ki sa piez la sa? Mo ti anvi dir twa ki sa piez la, se piez ki Zezi Kris limem finn kas sa piez la pou nou. Sur la krwa, kan Zezi finn mor, finn vers so disan, finn donn so lavi pou twa e osi pou mwa. Le piez finn ronpi. Le piez finn ronpi parski nou kone mem si zordi ena siklonn, ena traka, ena problem dan to lavi, piez la finn ronpi. Ki vedir, pa touletan pou ena problem, pa touletan pou ena traka, pa touletan pou ena bann pler, pa touletan pou ena soufrans. Parski piez la inn ronpi e enn zour, tre biento, Zezi pe retourne pou met tousala fin, pou met tousala ater. David, li'nn reisi konpran sela. Se pou sa li'nn ekri alafin, not sekour, sel sekour ki nou ena lor sa later la, se pa dan bann medsin, se pa dan enn vaksin, se pa dan enn travay, se pa dan enn swa dan enn partner. Not sekour est dans le nom de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Zame oubliye sela. Nou sel sekour sak zour ki nou viv lor sa later la, mo pa kone ki pou arive lafin de set ane, lezane a venir, me toultan gard nou sekour dan le nom de Zezi, parski se zis Zezi tousel ki'nn kas le file pou nou e ki'nn gard nou, ki'nn fer nou vinn bann et lib. Dernie kestion mo poz twa, eski to viv dan enn fason ki to libere an set instan? Ou eski to pe ankor viv sou lanpriz de sa piez la, de sa file la? Les mo priye avek twa. Bondie Papa Toupwisan, mersi pou to parol dan le psaume 124. Mersi Zezi, deski twa to par to sakrifis, to finn ronp le piez pou nou. Alor ki nou kone ki nou bann et imin ki lib, ki nou swazir pou et lib azordi, Bondie. Nou priye twa, Bondie, ki to kapav fer nou pran konsians de sela, ki nou pa viv koumsi nou bann prizonie, ki nou pa viv, nou santi nou sou lanpriz de kelke soz, me ki nou viv dan enn fason ki nou kone nou sekour, li touzour avek twa, Zezi Toupwisan. Mersi deski to pe rekonfort nou par sa bann parol la, par to parol. Ki to nom swa loue touzour, o nom de Zezi. Amen.